Yes, kanonye mbifurize igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha ya mu gitondo, igitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha ya nimugoroba, igitondo cy'umugisha kuri utwo mu masaha yo ku gicamunsi biraza guterwa n'ukuntu ingengabihe yawe ihagaze. Hano mu Rwanda turi mu gitondo cyo ku itariki 8 z'ukwa gatanu 2025, birumvikana nyamuneka tuba tugarutse mu cyitwa makuru, tuba tugarutse mu cyitwa imiripokwa, ibintu biba bikomeje kuba bihinda isura by'umwihariko hariya mu gihugu cy'u Burundi. Ubu tuvugana ku mupaka w'u Rwanda n'u Burundi, ibintu bihinduye isura mu kanya gato, kuko rwose icyitwa u Burundi kimaze kohereza ingabo nyinshi nyuma y'uko rwose ngo u Burundi buvumbuye ko ngo bushobora kuba bwaragambaniwe, by'umwihariko ngo n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu cy'u Rwanda, nyuma y'uko bari bafatanyije hariya muri RDC n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kugeza amagingo aya iki gihugu kikaba kiri mu biganiro n'u Rwanda. Imitima rwose yahagaze hano mu gihugu cy'u Burundi, ati noneho biraza kugenda bite, biraza kuba byifashe bite mu gihe none ibi bihugu biraza kuba biri kumvikana. Ubu tuvugana rero rwose uwitwa Neva, amakuru twamaze kwakira atari ivumbi ni uko rwose ngo igitaraganya ashobora kuza rwose kuba rwose ngo yakinjira ku butaka bw'u Rwanda, ariko ngo akaza mu buryo bw'ibanga, cyangwa se akohereza intumwa akaza mu buryo bwo gusaba imbabazi, cyangwa se bwo kugira ibyo baganira, kugira ngo nabo bizere yuko ikibazo cyabo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda kiri kugenda gake, cyangwa se kiri kurangira, cyangwa se kidahari, by'umwihariko wa making sure neza yuko mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biraza kuba byemeranyije iby'amahoro n'umutekano, nabo rwose baraza ku making sure ko nta kibazo gihari. Ubwo rero rwose nyamuneka turaje yenda tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye, iyo yari nka update iciyeho, kuko rwose ubwo niyo mbanze kubasuhurisha, ahubwo reka mbasuhuze nyirizina, by'umwihariko duhita twinjira mu makuru yo muri iki gitondo cyo ku itariki 8. Tubahaye ikaze rero mudukurikira muri mu gihugu cy'u Rwanda, rwose muri abantu b'agaciro, ariko kandi rwose hari abadukurikira bari mu gihugu cy'u Burundi, baba bari muri Coline Munanira, baba bari muri Coline Mujejuru, baba bari muri Coline Mulangala, baba bari muri Coline Kinazi, baba bari muri Coline Kinigi, baba bari muri Coline ya Tongo, ariko kandi tubasanga mu gisagara cya Bujumbura, Gitega na za Bubanza. Mumeze mute? Tubahaye ikaze hano kuri Duniani Kote TV. Mudukurikira cyane muri Kenya, muri mu Bufaransa, muri mu Bubiligi, muri Congo, muri Uganda, mudukurikira cyane mwibereye rwose ahitwa za Tanzania, mudukurikira cyane mwibereye Zimbabwe, mudukurikira muri South Africa, ariko kandi rwose muri Malawi ndetse na za Ethiopia, hose gatanu kuri kagenzi kako muradukurikira. Twaye ikaze ku mugabane w'Uburayi, muradukurikira cyane, reka tubaye ikaze by'umwihariko tubabwira tuti coup de chapeau, muba muri Amerika, muba muri mu Bufaransa, mu Bubiligi, muba muri za United Kingdom, hose muba muhari, tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Ni byinshi cyane rero tugiye kuba tugarukaho, ngira ngo turaza kwinjira mu busesenguzi navuga ko budasanzwe ku gihugu cy'u Burundi cyamaze kubona noneho kiri nyakamwe. Ubu tuvugana mu bihugu bihana imbibi, kikaba kinavuga yuko rwose icyitwa ibintu bitari byiza bishobora kukibaho mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaba yamaze rwose kuba yaganira n'u Rwanda, ibintu bakabihandoringa. Turaza gusimbukira ahitwa i Bujumbura, rwose icyitwa imbunda zemereye rwose zaraye zambukijwe zijyana ahitwa za Cibitoke ku isaha y'isaa 6 n'iminota igera kuri 15. Ese izo mbunda zaturukaga ku kibuga cy'indege cya Bujumbura, cyangwa se Bujumbura Airport, azerekeza za Cibitoke, zari zivuye bimeze bite? Turajenda nabyo twikomozo, muraza kumenya byinshi bigiye bitandukanye. Turaza kugaruka gato muri CNDD FDD, tubabwire mu buryo ibintu bikomeje kuba ibindi bindi, nubwo kugeza amagingo aya hari amakuru yemeza yuko rwose CNDD FDD ivumbi rikomeje kugenda ritumuka mu buryo mwese cyangwa ubundi, ngira ngo turaza kuba tubabwira buryo ki ibintu bitifashe neza, kugezaho rwose bamwe barimo baragenda bakuramo n'akabo kayenge, ugasanga rwose barihungiye, abandi rero batavuga rumwe n'ubutegetsi ugasanga amaguru bari kuyabangira ingata hakiri kare, kuko rwose nyamuneka ibintu byamaze kuba biba ibindi bindi. Turaza kunyarukira hano za Kibira, turebere hamwe rwose imyiteguro ikomeje, ndetse igihugu cy'u Burundi ubu tuvugana rwose kikaba kigikomeje gutoza FDLR, nubwo kirimo kirakora buri kimwe cyose, ndetse akaba ari nacyo kintu gikomeye
gishobora kuzicuza cyafashije Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse cyo kikanagishyiramo imbaraga zo ku rwego rwo hejuru n'ubwo boherezwaga n'imbonakure bose bakajya gufasha RDC. Turaza kuba dukomoza kuri byinshi bigiye bitandukanye. 5/5 rero utari wakora subscribe, icyo usabwa nta kindi ni ukuza kuyikora kugira ngo tujye tugendana neza by'umwihariko mu buryo mwese cyangwa ubundi, ahasigaye aya makuru yose tujye tuyarebera hamwe muri rusange. Twirukanse cyane rero ntabwo ndi butinde, ndaza gukubita mbangura mu minota mike cyane. Reka duhite tugaruka gato ku kijyanye n'imyiteguro idasanzwe, ikaba ari imwe mu myiteguro rwose iremereye cyane ikomeje kugenda igaragara indani mu mbonakure. Imyiteguro rero ikomeye cyane ikomeje kugenda igaragara mu mbonakure, akaba ari imwe mu myiteguro rwose ubona ko ikomeje kugenda ikorwa. Impamvu imyiteguro irimo irakorwa ariko bigendanye no kuba igihugu cy'u Burundi kitizeye umutekano wacyo n'igihugu cy'u Rwanda, bamwe muri bo bakoherezwa ku mipaka igiye itandukanye. Ariko witonde gato, igihugu cy'u Burundi gihana imbibi n'igihugu cy'u Rwanda, ariko kandi kigahana imbibi n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kikongera kigahana imbibi n'igihugu cya Tanzania. Murabizi ko rero kuba igihugu cy'u Burundi gihana imbibi n'ibyo bihugu bigera kuri bitatu ari ikibazo gikomeye. Impamvu mubwira ni ikibazo gikomeye, ngira ngo murabona Tanzania yaratsinzwe mu buryo bwa SADC, ndetse ni kimwe mu bihugu byagiye bigaragaza yuko nubwo birwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, birwana ku nyungu zabo bwite, ndetse bakora ibishoboka byose by'umwihariko bakirengera. Ni ukuvuga ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nayo iza gutsindwa mu buryo navuga yuko budasanzwe, kuko ntabwo navuga yuko itatsinzwe, yaratsinzwe cyane, kuko M23 yagiye yaka ibice byinshi bigiye bitandukanye, by'umwihariko mu mirwano yagiye ibahuza bya mu materitwari agiye atandukanye. Ibyo ni nabyo birimo biratuma ubu tuvugana rwose muri Qatar rwose icyitwa ibiganiro abahuza bameze nabi rwose, kugira ngo ikibazo cy'umutekano muke gihagarare mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo murabizi. Ikindi kandi nakongeraho, ahangaha ku mupaka w'igihugu cy'u Rwanda, murabizi ntago igihugu cy'u Burundi kirebana neza n'igihugu cy'u Rwanda. Impamvu cyagiye muri Kongo by'umwihariko gifata aba FDLR benshi, kirabatoza ndetse kinabemerera kuzatera igihugu cy'u Rwanda mu buryo mwese cyangwa ubundi. Ibyo byonyine biri mu bintu usanga rwose igihugu cy'u Rwanda kitumvikanaho n'igihugu cy'u Burundi, ndetse isaha ku isaha buri gihugu kiba cyiteguye yuko kimwe gishobora kukihimuraho, kimwe gishobora kwihimura ku kindi. Iki rero nicyo kigaragaza inyongera cyangwa se kwiyongera kw'abasirikare ku ruhande rw'Abarundi, kuko u Rwanda nta n'ikibazo rufite, kuko kijyanye n'umutekano wabo n'ubundi uba uhagaze neza. Iki rero nicyo kiteza ikibazo gikomeye cyane, ndetse kigateza ikibazo navuga yuko rwose kitoroshye, by'umwihariko ugasanga nyine igihugu cy'u Burundi, nyamuneka my friends, akirohereza abasirikare benshi ku mupaka, kuko nimba gitoza FDLR ikaba ari umwanzi w'igihugu cy'u Rwanda, ndetse bikaba binagaragarira buri wese yuko iki gihugu cy'u Burundi kibikora kivuye inyuma, ndetse kikaba cyaragiye gitangaza yuko gishobora kuyikoresha mu gukuraho ubutegetsi bw'u Rwanda gikoresha FDLR, ndetse kikanakangura n'urubyiruko rw'u Rwanda ibintu bitari byiza. Uwitwa General Neva ngira ngo mwumvishe amagambo menshi yagiye atangaza, nubwo twebwe n'ubundi ari ukubyumva bigacamo hano bigahingukiramo hano bikigendera, ariko byagiye bigaragaza neza yuko rwose ibintu bitameze neza. Ubwo rero rwose ibyo byose nibyo birimo biratuma igihugu cy'u Burundi nyamuneka ibi byose kibikora, kikohereza abasirikare mu buryo mwese cyangwa ubundi. Ibintu navuga yuko bishobora kuzatuma iki gihugu kijya habi n'ikitibukira kuganira n'igihugu cy'u Rwanda muri rusange. Reka iyo nkuru tuyiveho, ngira ngo mwamaze kubyumva, gusa nyamuneka ibi ni bimwe mu bintu bishobora guteza ikibazo gikomeye cyane. Ahubwo tugaruke hano i Bujumbura. Ni Bujumbura harayihambukijwe ibikoresho, ndetse byambutswa ku isaha y'isaa sita n'iminota irengaho mike cyane. Ibi bikoresho rero byambukijwe bikaba ari ibikoresho birimo imbunda zemereye. Ngira ngo ku munsi w'ejo nibwo tubabwiraga yuko
ibikoresho bishobora kuza, ariko muri uku kuza kw'ibikoresho bikaza bihita bijya ku kazi waza Uvira. Ni ukuvuga ngo rero ibi ni ibikoresho birimo n'iby'Ababiligi bica mu bihugu bigiye bitandukanye. Murabizi Tanzania bahana imbibi n'igihugu cy'u Burundi, ndetse bikinjira mu gihugu cy'u Burundi, byamara kwinjira mu gihugu cy'u Burundi rero bigahita bijyanwa muri za Uvira, bikifashishwa mu buryo navuga ko budasanzwe bwo kurimita icyitwa FARDC, kugira ngo itagira gutya rwose ikaba yakwinjira by'umwihariko hano muri za Uvira. Amakuru rero yamaze kuba tugera hatari ivumbi, ni uko kugeza amagingo aya rwose ubu tuvugana ibyo bikoresho byamaze kuhagera, ndetse bimwe muri byo rwose bikaba ari ibikoresho biri bwerekezwe mu bice bya za Uvira mu kuguma guhangana, kugira ngo igihugu cy'u Burundi kimekinge sure yuko umutekano wacyo uhagaze neza muri rusange. Ikindi andi makuru akomeje kugenda atugeraho ni uko kugeza amagingo aya icyitwa rwose coalition y'imbonerakure, by'umwihariko abenshi muri bo byaba abakomeje kugenda bakora imyitozo, abayisoza barimo barerekeza muri biriya bice mu rwego rwo kugira ngo bamekinge sure yuko umutekano w'igihugu cy'u Burundi umeze neza, kuko baravuga bati Abanyarwanda nibo baca umugani ngo huguha ubwo ngubwo Uvira nimara kuba katofu, ntabwo Red Tabara ishobora guhita ihabwa ikaze mu gihugu cy'u Burundi tayari noneho ku buryo bwa nyabwo tukabona ihangana n'ubutegetsi bwa General Neva. Ibi rero bakabihuza no kuba bafite amatora, ugasanga nyine ni ikibazo navuga ko gikomeye cyane. Bakavuga bati birashoboka yuko amatora yacu yapfa kubera uyu mupaka, mu gihe ibintu byaba bitameze neza. Tuve kuri ino ngingo by'umwihariko dukomeze, ingingo ni nyinshi cyane. Tugaruke gato ku kijyanye na CNDD-FDD, ngira ngo ni kimwe mu bintu n'ubundi tuba tugomba kuvugaho. Ni CNDD-FDD kugeza amagingo aya ikomeje kugenda igaragara, ariko ikagaragara mu ishusho navuga yuko itari nziza kuri kote y'abaturage. Ikagaragara mu ishusho navuga yuko itari nziza kuri kote y'abaturage, kuko niba wifata ukaba uzi yuko ubarizwa mu ishyaka rya CNDD, kugeza amagingo mpamya nashidikanya yuko ritari no kumvikana, nurumva ni ikibazo gikomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Ngira ngo tumaze iminsi tubabwira ukuntu aba bagabo bahigana. Ukuntu aba bagabo bahigana, tukababwira tuti nyamara ibintu ni bimwe mu bintu bishobora gushyira habi igihugu cy'u Burundi, kuko ni igihugu gifite amatora. By the way, amatora yacyo ntahamya nashidikanya ko anegereje, kuko buriya habura imyaka 2 kugira ngo amatora abe nakubu rwose. Baramaze ku mwaka umwe, kuko mu gihe turaba twinjiye muri uriya twamaze kugera mu kwa kangahe, mu kwa gatanu. Murabibona mu gihe turaba twinjiye muri uriya wa 2026 haraza kuba habura umwaka umwe. Ni ukuvuga ngo icyo gihe rero, mu gihe uvuga uti uko byagenda kose n'ubundi igihe kibura si kinini kugira ngo amatora abe, ishyaka ryagakwiye kuba ryongera kwegukana amatora, ibintu bikaba bitifashe neza. Birumvikana uko byagenda kose, iyo bitabayeho bya bindi bya Afurika usanga ibihugu bigiye bitandukanye bishobora kwiba amajwi, cyangwa se ugasanga hari uwo bashaka kajyaho bitewe n'imbaraga afite mu gihugu, n'ubundi bikarangira n'ubundi agiyeho. N'ubundi usanga hashobora kuba imvururu zo ku rwego rwo hejuru, hashobora kuba imvururu zo ku rwego rwo hejuru, ndetse kandi izi mvururu zikaba muri bimwe bishobora gutuma igihugu cy'u Burundi kisanga ahantu navuga yuko atari heza habe namba. Ubwo rero amakuru yamaze kuba angeraho rwose atari ivumbi, ni uko ubu tuvugana nyamuneka ibintu bishobora kuza guhindura isura hano mu gihugu cy'u Burundi muri CNDD-FDD, kuko na n'ubu bose baracyakomeje guhigana mu buryo navuga ko budasanzwe. Uku guhigana kwabo rero gushobora gutuma abaturage mu gihe babimenye
imitima ihagarara ikavuga ati ese nimba abantu bari batuyoboye bakaba bakomeje kugenda bahigana gutya amarozi iki bashaka kwicana, ubundi twebwe turimo turagana he? Ubundi twebwe tuyobowe nande? Ninde utuyoboye se? Kuki arimo aratuma ibi byose biba? Urumva rero icyo kiba ari ikibazo gikomeye cyane, by'umwihariko ku ishyaka riri ku butegetsi n'ubundi ry'uwitwa General Neva. Reka tunabashimire dusoreze aha ngaha, bakunzi ba Duniani Code TV, murakoze cyane.